Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klubmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Joto nai tongnai takhum khum mma-mpha hanao phaiyong rao no khakchangmo hambai ma ri ou. Tini ni bo video le betha chini jati manang wo nangthaohmo video se ong nung hing ye ma choung ou. Tma sing khe bodei khe ye waiha pho ang YouTube wo bodei ma kaukma no phai ye ang saphai ya khou, abo bai ye nang bo video no yaphang ching yo mchu dop thaoh ri ye nai nai hing ye nang no palma se. Khe tma mi yaphang ching yo mchu dop thaoh ri ye nai nai hing khe, nang video kchama jara wo nang nai ye bchi ya rao khe ongmai ou khe ong baoh ye nang bo video no yaphang ching yo mchu dop thaoh ri ye nai nai hing ye skang thaoh wo palma se ou. Khe kaukma khe bodei se, taoh bo ayong klau wo nuh tong khna nang, teachers training course hing ye. Khe bo ma khe, bo ma sa ye khosning skang wo ano no sisa yaphang ching yo bekhe bekhe ong saphi phai abo ma nang no sisa sa ye khna ri mchu ou. Khe abo khe chini jati yo bangma brouh tini class 12 pass phongthou, 10 painai phongthou, khe tre tola phongthou, abo dei ma khe ye chini bajama wo pho no bangma brouh bekar khe ye mungha samung mai ya khe ye no ongnaima bangma no tongpai ou. Khe abo dei baoh ye khe adaha khe tini drugs rao kau ha, adaha khe tini samung kroi ni, samung hamyama ja kha bai yo besi khe thanngnaima pho no chung tongpai ou. Khe abo dei baoh wo nai nai mi bodei ma no chung khosa ye tuisanai khe, maja nang phi khe, developmental NGO se nang khna do hing ye choung ye, lai thanngnai bosi sai sinoi bosi kholpheh sning, chisningma wo khe, keha NGO, Foundation for Rural Reconstruction hing ye, keha Delhi base wo NGO keha register khe ye, taoh wo chung tanglai no tong ha. Khe abo khe, taoh wo jora wo mungha pho no nang si pho no sinai ya khou, khe nuh pho no nuhnai ya khou, khe samung bangma tangmo rao pho no nuhmai nai ya khou, arpho taoh khe bo lai thanngnai yo Delhi yo thanng ye, keha NGO, Al Fatima Human Resource Development Society hingnai rao bai chung keha tie up khe ye, taoh khe chung keha project no mai bi phai ha, khe abo khe tma mai sing khe, teachers training course nung ha. Khe bo teacher training course wo specially khe phi mai hing khe, jepho class 12 painai rao, khe class 12 pai ya pho pho class 12 snung ye tongnai rao, abrao khe bo training course wo training khe phi mai nai. Khe bo training course wo training khe nai hing khe tma nang phi hing khe, bo khe online mode wo nung nai. Khe online mode ong phi ye, bo ma wo khe keha registration fee hing pho no tongphi nai, abo khe registration fee khe 1550, aboro khe registration fee nai. Khe bo ma khe, khe bo Tripura wo tongnai rao mang ya, hing khe Assam tongnai rao mang phung ya, Mizoram tongnai rao mang phung ya. Khe chini joto suh primitive tribe hing ye chini jati no hing sna, chini Bru manang wo joto suh tongnaima Mizoram phongthou, Assam, Tripura, joto suh brouh le bo course wo apply khe mai ou, khe snung phai mai ou. Hing khe je abo course nung registration khe ma khe Naisingpara wo nung nai. Khe Assam wo tongnai rao, hing khe tre Mizoram tongnai rao jodi se khatungnai tong khe, brang baoh wo le alada uang khe no tre system ma khe nai. Hing khe je Tripura wo tongnai rao khe bo Naisingpara wo no bo registration le nung ma khe nai. Abini khuiphi ye, registration time khe phuaing ni 8 skuhma ching yo sarui ni 8 thamma jora ong nai. Hing khe bo registration khe ma time laumo khe, duration khe 13 March, sal 13 March ching yo 31st March, sal 21 March, boron jora nang nai. Khe abo dei no sal 21 jora pai khe bo course ni je registration khe ma somoi pai ye no thanng nai. Abo bai ye je khatungnai le dai do ye no, boro bsing yo no nang course no laruh khe nai, choung nai nang nai. Je nang bo no kaham khe simchu ye, keha hamchu ye, keha snungchu ye tongnai rao khe, bo tola wo, video ni tola wo ang non description wo pho ri nai, bo video ni tola wo pho number ang nrao no ri nai. Khe je snung ni mchunaima le snungmai ou khe, bo khe snung dei snung dei no, nung jokhon ni snung sa hai khe, nougkha taldouh le nung abo 1550, 1550 rimo bai no nung nougkha taldouh le ma snung nai. Khe nougkha taldouh Bo course khe 2 years course nung nai. Arpho nougkha taldouh snung hai khe, nung aboro wo automatic se nung no chakri dei khe ye ong ye thanngphai nai khe nini arphuh no beton nang dei khe no ong ye thanngphai nai. Abo dei ba ye je taoh wo chini jati manang wo bekar dei khe ye ong tongnai nung phi ha. Class 12 pass ong ye tini samung hamung tanai kroi khe siya khe ong tongnai rao le, bo course no, ya D.El.Ed course pho hing di ha, TET course hing di pho no ha khe mano snung ye, nang buskang ni baoh wo nang ni haba chengsa ye tongmai ou khe, abo dei bai no nougkha taldouh pai khe nung boro chini NGO ni deing yo no chakri keha mai nai, abo ma pho no tong ou khe buskang wo chini NGO deing yo no buskang wo tre paramedical rao pho no phai nai. Paramedical khe class 8 pass ni ching yo ong nai, hing khe tre cattle rearing rao tre tre gbangma project le gbangma no tong ou. Abo dei bo no taoh wo chung jokhon ni raisamo ma wo khe taoh bo teachers training program hingmo ma no ha khe, je khabahcha ye mchu tongnai le, nang contact khe ye bo tola wo je number ri tongma, aboro contact khe ye salai mai ou. Khe je mchunai le, zaga thai yo phai ye pho no nang admission khe phai mai ou. Khe tini ni video le bosuh no ong ye tong ha, joto ha no khakchang ha.